wawazifumu monga mukudziwa pano pa Maki TV timabwera ndi nkhani zosiyanasiyana. Lero ndabwera ndi nkhani zokuzana ndi mkulu uyu. Mkulu amene zinake ndi Shetomu amachokera ku Zimbabwe komwe uko ku Bulawayo. Adawawa amangidwa mu dziko la South Africa chifukwa cha kuba. Umu ndi mmene zinakhalira. Adawawa nda Uber driver ndambala akapeza customer zimene amapanga amatsitsa glass la galimoto lawo ndi kumapita kumene mupita kucha. Ndi ali munjira amapanga taxi anzinzawo amene ali akuba ndikuwauza zoti ndatenga customer ndipita kwakuti. Ndakafika pa robot anzawo aja amabwera kudzera pa glass pacha amapanga point foot wa iyeyu kenako ndikumbera iyeyu kuzakuberaniso inuyo apasenja akobera ndiyo nchija amatawa ndekenako amakakumana ndi azinzake acha zinthu zija ndikugawana. Iyi inali business yake side hustle ndiwo akhala apanga zimenezi kwa nthawi yayitali. Dzana anatenga mkazi wa msilikali ndi akuyenda anapanganso chimozimozi mwa chizolowezi kwatumizira taxi azinzake anzake aja pa robot paja anafika. Atafika anabera mkazi uja iPhone 17 Pro komanso ndalama yakwana 5,000 rand. Adawawa anabera phone ndani akakumanaso ndikagawana. Atagawana chonchija mkazi ujano atafika kwawo anauza amuna ake anayamba nokuifufuza nkhaniya kuti zinakhala bwanji. Ndiye monga mukudziwa ku army kumakhala ma touring machine amagwiritsidwa ntchito kwambiri ku army. Machine amene ndokwiya kwambiri. Machine amene anapangidwa mu chaka cha 1936 ndi Alan Turing nthawi imene akumenyana za World War II zija. Ndi pamene anapangidwa machine amenewa amagwiritsidwa ntchito ndi ma German. Machine amenewa amagwiritsa ntchito panga track ma device like amafoni ndizi zosiyanasiyana. Ndeke akugeza ndi munthu pa phone amaziwa zoti nthawi yakuti unakumana ndi wakuti nthawi yakuti unacheza ndi wakuti izi zimene amapanga. Machine amene amakonda kugwiritsidwa ntchito kwambiri ku army ndi amenenso anagwiritsidwa ntchito ndi a Boko Haram pokupha General Brigadier Mohammed Uba a dziko la Nigeria amene anaphedwa mu chaka cha 2025. Ndinapanganso kale nkhani yawo. Atafufuza anapeza zoti mkulu uyu amene atumiza taxi kwatumizira anthu aja ndi anthu ajaso anayipeza location yawo komanso location ya mkuluyu anayipeza. Kenako anamupeza mkuluyu. Atampeza mkuluyu anamumanga panopa ali m'manja mwa polisi. Ndendabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti ena ake mutengepo phunziro. Akuluakulu mukakwera galimoto ya Uber kumamuuza driver uja chonde kweza magrasi tseka zitseko tiye tizipita ngati sakufuna mutayeni chifukwa choti aubawa amagwiranso ntchito ndi akuba endi njira zake zimakhala zimenezi amakhala ngati abira nonse koma atabera iweyo amene wandeni ma business. Ndiye kwa anthu amene simukudziwa chonde kuyambira lero kazipangani zimenezi